Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hanesan ita hotu hatene katak nonu governu konstitusionál ba dahuluk aprezenta planu polítika ka programa prioridade ba dezenvolvimentu ba tinan 5. I debate la'o ona ba loron rua, horisehik no ohin. Tuir observasaun ne'ebé mak Timor Post akompaña, katak iha ambiente diferente uitoan, ne'ebé mak iha mós, hamosu mós krítika balun, ne'ebé mak ambiente ne'e la hanesan debate sira ne'ebé mak la'o tinan hirak liubá. Preokupasaun ne'ebé mak iha maka realidade ita haree katak ita-nia sosiedade sivíl, organizasaun non governamentál sira, maioria maka la mai partisipa hodi akompaña, rona no observa hodi karik halo paresér ruma ba ita-nia governu durante tinan 5 ida-ne'e. I tanba ho kestaun ida-ne'e, ita-nia peskizadór husi JSMP, señór Mateus Xavier, lamenta tebetebes ho situasaun ida-ne'e. Maibé nia nafatin hato'o preokupasaun balu atu se bele hadi'a atu sosiedade sivíl nia partisipasaun bele másimu iha prosesu sira-ne'e hodi akompaña ita-nia progresu ka susesu ne'ebé mak Estadu hala'o durante tinan hirak ne'e nia laran tuirmai. I tuirmai ita bá rona deklarasaun kompletu husi señór Mateus Xavier. Ha'u hanoin programa governu nian iha be durante loron rua nia laran la'o di'ak, maibé iha partisipasaun ativu husi deputadu sira, só ke iha sosiedade sivíl barak ladún hetan asesu. Liuliu espasu atu akompaña direta programa governu nian iha salaun edifísiu parlamentu nian, tanba ita haree katak iha ne'ebá espasu ladún fó, la absorve hotu ema sira ne'ebé mak interese atu partisipa, akompaña prosesu debate ida-ne'e, para bele fó nia rekomendasaun, bele fó nia hanoin kona-ba iha futuru atu hadi'a, atu rekomenda buat ruma oinsá bele hadi'a di'ak liután programa governu nian. Tanba ita haree katak iha laran la'ós de'it husi ema seluk, husi kolega sira observadór sira, maibé iha mós motorista ho be eskolta sira mak nakonu hotu iha laran. Entaun espasu atu husi ema observadór sira atu asesu ba iha be salaun hodi akompaña plenária ho di'ak ne'e la iha. Hanesan ami, JSMP mai hamriik iha liur de'it, tanba la hetan asesu atu observa direta. Maske iha live, maibé ita hakarak iha laran atu haree prosesu ne'e la'o oinsá, ne'e importante tebes ba ita nu'udar observadór. Maibé to'o agora ita haree katak ladún, la iha espasu. Tanba ne'e mak ita rekomenda atu parlamentu bele kria kondisaun ida. Kria kondisaun ne'ebé maka di'ak atu asegura katak ema observadór sira bele asesu direta diskusaun programa governu nian iha laran. Para nune'e bele prodús rekomendasaun ruma ne'ebé mak útil ba governu ne'e. Atu aban-bainrua governu hala'o nia programa ho di'ak. No bele observadór sira husi sosiedade sivíl sira bele halo kontrolu ba programa governu ne'ebé mak mai halo ona kompromisu ne'e ho di'ak, hodi nune'e ita bele hatene katak programa ne'e di'ak duni, implementa ho kualidade duni, programa sira reflete duni ba povu ninia interese.